Дича хьадалла хӀама вар. Дика ва, всё, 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 гака мичад? Хьаду гака, хьаду, Мухаммад йоацаш хьаду. Всё, всё, ауш. Ну, гака, да. Привет, фу деш ва, Мухаммад? Фу деш ва, Мухаммад? Фу деш ва? Фу деш ва? Е, е, сюда, го. Так, фу де, что къамаьл дувцаш хулий доги, фу къамаьл дувцаш, вообще, это вообще, чего? Ва алейкум салам. Баю, баю, баюшки. Дога, дога, одежат. Дога, дога, одежат. Дога, дога, одежат. ВаллахӀи, е хӀама араяьккхай из укх чу, бет буз богӀанча ваш е чу. Гака? Гака. Хоть я бусик сюда. Хьона душ. Дежалат, не, а уж вижал, хо дежалат. Бера фу ду, а дуж дуцис. Да, я цам шо дирт. Астагфируллах, ма кӀорда дер шо, ва ваз де вахане. Вана янка вуж мишта йол со тӀор детташ. Иштта а дуж дукха бераш. Хьа бераш хиларе дӀа ховргда хьона цо яха. Пока деньги ва хьа. Е, ё, да, да.